Estamos en pesca. Estamos amigos de la pesca, pescadores de orilla. Ya ustedes saben, allá está un amigo de aquí de entrada, se llama Cesaro, ya está curicaneando sardinas. Y allá hay otro amiguito allá de aquel lado, ya ustedes saben. Y aquí tengo yo las dos pamparitas, pero las tengo con carnada de jaiba. Estoy tirándole a la palometa, que el mar está bueno para palometa hoy. Está medio picadito, ya ustedes saben. Ya ustedes saben, pesca en la terrena. Estamos aquí trabajando para la pesca. Dios mío, pero esa nevera mía da vergüenza. Ni un pescadito tiene, ni un pescadito. Bueno, vamos a pescar,